Pini nelitum dak Diphu Lorangso thana alongsi do. Athe abangke lapu-anlo, kedamtang arni atumi tarik 21 nelitum APHLC IT cell Ajit Rongphar aphan BJP atum FIR pidetlo. To kisuman aphoto abang alang PCR dun do. Halaso pen ajoksi alangliphan FIR pilo BJP atum, amatsi atumi abangke raikom asakhi atum alangliphan ridamsi ahem pen nangnep cheklo, amat tuve ajo abangke dak detain detlo. Laso pen ajok atuve amatsi nelitum APHLC party pen, nelitum dak OC atum pen, dak DSP atum pen itum chingkiji thanlo. Laso aphoto, lason aphoto ke nelitum APHLC pen ke-upload aphrang kali, ke-post aphrang kali. Lake BJP atumsi lake keklem aphrang. Lapen itum angthek nangpaklang thek pusi itum angthek nangpaklang dak. Laso pen ajoksi nelitum dak atuve FIR pidetlo, atum against aputhak, BJP against aputhak FIR pidetlo. Laso FIR abangke nangdengdunpo pusi pulo, seme register tereklo. Amatsi pedap abangke nelitum adap dak vanglo. Vang pen itum along kuch debate lo. Lasi lake nangtum partiality klem longle. Nanglitum lake aron ateng pen klem vek nangji pusi itum ta alangtum aphan chingki thanlo. Laso ateng pen police atum alangtum aphan case abang register lo. Lasi alang atum lamchak nangchipilo. Nelitum, nanglitum ta FIR nangpilo pusi, nelitum ta nanglitum FIR abangke nangdeng pamelo. Laso atengsi itum aron ateng ke abang clear ni kam klempo. Lasi adap ako analo, adap ako ateng pulote nelitum IT cell aphan abangke, Ajit Rongphar aphan abangke hem kangsam kepon-detji pusi itum chesikpik khangjanglo. Sitame nelitum asar J I Kathar ave alang angsong pen nangchingkidunlo. Lapen nelitum tame alangtum chingkiji thanlo. Lasi alangtum abangke pini non aphong, non apor abangke nelitum IT cell aphan abangke hem kangsam abangke thapthidetlo. Lake nelitum kehailo pusi itum chipraplo. Nelitum aron pen chedandunlo. Aron pen chedan pen pusi aron pen itum hailo. Sar J I Kathar nivan kani do, knowledge is power. Kachini kechakong. Hala pen kachini ateng pen nelitum chingki thandun pen pini alangliphan unconditionally si nangrihai ateng. Lasi alangli nang SP tame dak vanglo. Nangchingkilo nelitum aphan. Nangchingki nangchethan pen ajoksi pini nelitum mesen me-et pen non itum Rongphar sangho abangke itum kejok abang itum longlo. Lalo. Lapen neli kepung kuma lapu-anlo. BJP along kedo IT cell atum. Alanglitum inut abang nelitum aphan non hejong. Ining choi alam kalilo. Alangliphan mo asarbura aphansi kepare. Mo jongsi nangliphan police ma arjulu pulote la nangli supo kaphu hinu pulo thandunde pusi. Asarbura kalima kalang. Kalang, kalang. Sitame alangli kaphu kehingno kali lake. Mesen amonit. Komat abang pusi kethan lo? La alangli men abangke neli pupelo. Sitame alangtum angbong lake. Bas alangliphansi kipu di. Itum kedonlo pu kachipulo he. Sitame mo police ma arjulu te alangliphan ke aphu hinu pule nangthandunde pusi kipu. Amat neli counter dundetlo. Nangli kipusi ason ke neli hailo mati. Alangli kaphu kehingno di. Batai hini hospital, pene hospital dam-etsi, pene doctor pen selang-etsi dak kevang udan. Alangli mesen ke ante. Bas alangli mesen ke di. Mesen, mesen ke. Te lapuson ke alangli ningje ida nangji apotlo. Mesensi puson te non ason ke arjap thekthe ke. Oh, lasi lapuson abang nelitum ta ning oilo. Itum Karbi hian, Arleng hian di, lapuson abang keklem abang ke, lason alam ke ningje abang ke lake kahinopik alam lo pusi neli ning mathalo si nangtum ahin abang kethandetlo. Lasi lapuson kevangthuji arni abang ke lapuson chipupedet nangji. Itum Inglong aso hian. Ajat a party along le do pusitame Karbi mate Inglong akhei pu labangso akanghon abang ke itum angbong dosi akahingno alam nangji. Nangtum pen kopine. Lapen isi alam kepu nangtum dolang. Pini itum langdam sinang. Di. Ilitum Karbi aphan abang ke nepthek. Sita non hejong alam Mona Chauhan abang ke di, itum chinilo. Alangli Karbi Anglong aphansi kangthok mati. Karbi akhei aphansi kangthok mati. Ta alangliphan pini arni ta arrest thek. Ha? Lake therak meme alam. Lasi Karbi Anglong la, Team Karbi Anglong keja atum therak nangji lake. Therak nangji lake, therak vek nangji lake. Karbi akhei abang kangthok. Labangso kangthok alangtum chechakding. Chiven vedetlo ma. Bang ingthok prak ta chechakdinglo ma. Chiven vedetlo ma. Therak nangji alam. Ko-an si ajakong kethelong ke la. Jakong kavepinlo Karbi Anglong. Non Team Karbi Anglong jakong kavepinlo. Therak meme alam lake. Mona Chauhan akeng best tu ka nangji. Methang le jiman le CEM pu chipu ta, MP pu chipu ta, CEM, MLA pu chipu ta, EM pu chipu ta. Lake therak meme alam lake. Lasi bang nangpangthok longkok asorkar aphan itum hedi terek vek nangji Karbi Anglong. La itum chikroi, chikroi, itum lake kroikre. Lasi nangtum non mat ke case ke pabon ponpedetlo. Case non mat ke alangliphan case pang pabon pedetlo. Lasi SP sir abang, bang ingsamjin pensi lam chak nangchipidunlo. Alangliphan nelitum ta chini innocent la. Ne chini pame. Komat abangphu amen pensi la case kepilo, FIR kepi? FIR kepi abang ke Tultuma. Hala, MAC lo bodi. Dhonsiri MAC lo bodi. Alangli si FIR kepi. Lapen ke dak Diphu thana, dak Lorongso thana ta Sarim Teron pen alangli tame FIR dak chini. Lasi itum di tarliplo pen longlo he. Amatsi nelitum ta alangtum aputhak against, ala BJP, IT cell against aputhak ta FIR pilo, labangso FIR ke alang nangdengdunlo. Lasi neli ala DS, SP sir along pulo, neli isivet si akangsai piji, both side aphan ta. Sitame non election period ahut abang ke nangtum lapuson photo langno abang ke nangtum upload dano. Hala BJP ta upload longlo, BJP ta nangtum mata labang chere no. Athema lason photo langno ka-upload pen, di, nangtum aphan society ta heno dagi. Nangtum Karbi angbong ke hemidet ko lake. Society aphan hemidet ko. Amatsi nelitum kroidunlo ahok lo. Lason photo langno kechi-upload pen ke itum aphan mimi. Lake ahok alam lo. Lasi itum kroilo, lasi nelitum IT cell atum aphan ke nelitum ke ingsamjin pensi nelitum kedamtang ne kam klem, ke bang pian ingsamjin pensi kam klemji, ahok kopima, kopisi akechok ma lasi nelitum IT cell atum ke pini arni kam klembom lang. Sitame non Diphu abang ke alangtum access detlo. Ang ang likjak. Itum asar J I Kathar MP aphan, MP candidate aphansi itum ala Rita Kramsapi, ni Rita Kramsapi aphan alangliphan aphang kardom ta. Alangtum keklem paphrang lake, lake rat det ta chini lake thekprong lake. Mei sai jokje la nelitum IT cell atum sitame inut banghini atum abang ning chekhang le masi lurun ko. Laso pen apotsi alangtum FIR pidet. Alam lado. Lapen laso thaksi dolang. Latum fake account pen kam keklem hedi. Lason dolang. Lason tame nelitum ke Arleng atum la account check pamalo klem lake. Arleng atum popo, nelitum ke Arleng atum aphan si case pidetlo pote latum phobat dipo. BJP along le dopo sitame latum Arleng apotsi itum case pidet latum phobat dipo. Kesung ke Arleng dipo. Hala abang ke nelitum APHLC along kedo lake. BJP along kedo Karbi atum aphan, BJP along kedo inglong akhei aphan ke nelitum kachinghon abang kedo. Athe nelitum ke inglong akhei si klem penak mati. Masi halaso kanghon pensi nelitum pini arni FIR pipe nelitum. Lason klem thap the nelitum nangtum nangtheklonglo. Sitame non abang ke alangtum si klem aphrang, anke alangtum masi ko FIR nangpi. Lake therak nangji alam lake. Alangtum ke lake khei pu. Inglong aso pu, aso kanghon kave pin. Lahan. Alang ta kami. Alang juga, alang juga. Tangte nangliphan komat abangphu si nangli sopo ke aphu heno pu nangkephu. Thanda acho. Lake labang ke neli mehai lo, Daniel Rongpi pu ya lo hedi. Lasi neliphan hangjoi si, neliphan lasonsi, media angno ta lason le ningje non, neli, ne sopo ke, mane aphu ke no, pule, nang media angno ningjedun pusonsi neliphan nangpinthak. Mane neli pinthak lo hedi. Amatsi alangli nangthakdun amatsi, na, medical ta kepon tang, check up damtang, yaptang pu amatsi, alangli abang ko duthu yo ya, aphi abang ke. Komat abangphu si nangli sopo ke aphu heno pu pu ha? Daniel Teron. Daniel Rongpi. Lake neli mehai lo. Alangli kedo ke Rongli so lo. Alang. Nelitum ke don hiyan lo, neli ni sarpi asopo lo. Tangte nangli sopo aphan lapuson nangpupi pon nangli abang, pilo pu. Neli abang kepuji abang ke lason nangkepupi abang ke kopi apotsi nangkelang selet ma, ma koson ma pu abangsi neli nang kepu kangtung. Anke neli sopo ke aphu ta ne, aphu heno ne yatje. Chini. Chini pame, madu ta chini pame. Jongsi pu ai lapuson tangte, non ason ke arjap dei ke ma. Damthap damthu ke ma. Ako APHLC IT cell ke klem un-e dei. La matha peme bot, matha peme pensi labangso alam ke ningje nangji apotlo. Lasi labangso ne kepu kangtung abang ke lake lamklar abang nangpivek nangkokpo. Athema ne non iphu haino ne pin pensi lam ningje thek peme, an ta cho thek peme. Lapen matha sita mai matha peme thek abangphu aphansi lapuson nangkarbok ke labang ke diya nangchohangvek nangji. Lake diya nangchohangvek nangji, ening samsi lake. Lake de ekdom neli ta ning oi pik alam lo. Lasi amahai ta neli pu lake dei. Amahai ta neli pu lake dei. Nang majok a-party along le do pusitame lake khei kachinghon abang ke do nangji. Lasi non ke la alang ke APHLC si do alangtum ke. Laso pen apotsi la alangtum, alang ke BJP, alang ke APHLC. La APHLC along kedo apotsi aphu heno ke. Namatha meme lo, arju meme lo. Arju meme. Alangli ke ekdom mesen amonit, nelitum active amonit lake. Kadokave rong, berong thap la arju dam me. Oh, kala puson kipu abang ke di lake. Meme te alam. Lasi itum ning duk lo so. Ya, itum lok ning duk lo. Lasi ne counter dun phit lapu nang ison keni thok tiko rok jauh dun phit. Ahok alam. Manrat si nelitum lam di.